Haciosman'dan herkese günaydın. Mutlu pazarlar. Doğa yürüyüşü etkinliği için Haciosman'dayız. Alemdağ ormanlarında, Beykoz'da, Bahçeköy'de, Kemerburgaz'da, Çatalca'da, hatta Kilyos'ta birbirinden farklı doğa yürüyüşü yapan grubun etkinliği var. Ama bizler bu hafta Fatih Ormanı'nda ring etkinliği 12-13 kilometre, biraz sohbet, biraz muhabbet yapacağız. Grup Şehir Trek grubunun düzenlemiş olduğu Fatih Ormanı Doğa Yürüyüşü etkinliğinde bugünlük ben de buradayım. Her zaman olduğu gibi bugünkü yapacağımız çekimleri, spontane söyleşileri akşam sizlerle paylaşacağımı söylüyorum. Haciosman'dan herkese tekrardan mutlu bir pazar günü diliyorum.